Nihin i hi bantukin caan kan neih khawh caah tampi ka lawm. A ngaitu vialte nan cungah Pathian thluachuahnak um ko seh. Kan Khrihfabu ICBC Indiana Chin Baptist Church nih program kan tuah i media ministry kan ti i kan mino hna nih an tuah i an cungah kan i lawm ngaite. Zarhkhat voikhat hna thla an i tim i a rak ngaitu zong nan um men lai. Nihin i ka chim duhmi cu kan Baibal ca chung zongah tam lakte a ummi khuaruahhar timi hi si. Mirang nih miracles timi hi. A hmasa bik i kan Baibal ca chungah Bawi Jesuh Khrih an thah i a thawh ṭhan hnuah Peter nih phung a chimmi cu zeitidah tiah lamkaltu a ngan pahnih hme 22 ah zeitidah tiah Israel mi hna ka bia hi ngai tuah u. Nazareth khuami Jesuh cu Pathian nih amah thawngin a tuahmi khuaruahharnak miracles te hna le hmelchunhnak te hna wonder timi le thil lianngan hna signs ti he khan amah Pathian nih rian a fialmi a si ti kha an langhter dih tiah Peter nih a chim. Bawi Jesuh Khrih kha Pathian nih a hmanmi, a fialmi, sernak lei zongah khuaruahhar tuahnak zong a hmanmi a si. Khuaruahhar tuahtu ah Bawi Jesuh Khrih kha a hman tinak a si. Cucaah cun ni thaizing ah hin nihin ah hin Khrih fami nih kan zumhmi khuaruahhar timi kong hi tlawmpal te chim ka duhmi cu si. Bawi Jesuh Khrih nih a nun chungah kum 30 le kum thum a nun chungah kum thum chung rian a ṭuan i khuaruahhar tam lak te a tuah. Gospels Matthew, Mark, Luka, Johan nan rel si cun khuaruahhar a tuahmi tampi nan hmuh lai. Cun amah zultu hna zong nih khuaruahhar tam ngaite an tuah. Lamkaltu cauk chung nan hmuh lai. Cun kan Baibal ca an ṭial dih hnu zongah lamkaltu cheukhat nih Bawi Jesuh Khrih zultu hna a zultu chin hna nih khuaruahharnak an tuah pahmi kan rel ṭheo ko. Baibal cahlun chungah khuaruahhar thil tampi kan hmuh. Bianabia Genesis chungah Pathian nih van le vawlei a ser timi hmanh kha miracle khuaruahhar cu a si. Zungzal a ummi Pathian nih van le vawlei hi a ser, a um lomi chungin a ser timi kha khuaruahhar tuk khi si thlang. Kan Baibal ca a thawknak riangmah khuaruahhar in aa thawk. Cun kan Baibal ca hlun chung chung ṭhiamṭhiam Biakam hlun chungah Exodus cauk khi rel u law Moses nih Israel mi pawl Kanaan ram tiang a hruainak hna zeitluk in dah khuaruahhar tam tuk an tuah. Pharaoh siangpahrang par hmanh ah khuaruahhar phunhra an tuah. Sinai Desert chung an kalnak khuaruahhar zeizat an tuah. Khuaruahhar ka si. Rili Sen zong Pathian nih a ṭhenter, lamro in a kalter hna ti kan hmuh. Kum 40 chung an vak, ti an ngei lo, rawl an ngei lo. Ti a pek hna, lung chungin ti a chuak an ti. Manna chang hna pek hna kum 40 chung ti bantuk kan rel. Profet kong nan rel si ahcun Elijah nih khuaruahhar tam tuk a tuah. Elisha zong nih a tuah. Cu bantuk kha vawleicung tuanbia ṭialnak cauk chungah hin kan Baibal ca tluk i khuaruahhar a tamnak hi a um ka hmuh vial ahcun hi tluk hin a um lo tiah ka ruat. Cucaah khuaruahhar cauk ti awk si kan Baibal ca hi. Cu tluk hi khuaruahhar a tammi kha khuaruahhar kong an ṭialnak a tammi cauk kha Baibal ca cu si lo ti hnon awk ṭhan mi tampi nih an ruah lai. Aho paoh nih a rel duhmi va rel ko hna seh ti tu an um lai. Sihmanhsehlaw Khrihfami kan caah cun nifatin te kan relmi cauk a si. Kan i nunpimi, kan i thihpimi, kan sunlawih ngaimi cauk a si. Cauk thiang. Vawlei cungah hin Baibal cauk tluk i an cawkmi cauk a sem bal lo. Kum zeizat chung dik bestseller an ti a ṭha bik an cawk bikmi cauk zungzal a si. Le zeitindah khuaruahhar Khrihfa mi nih kan zumh khawh ti ahcun Pathian a um caah a si ko. Pathian nih a dawnmi khamhnak caah a zumtu vialte khamhnak caah lam a ser. Mah cu lam ahcun a herh a tinak paoh Pathian nih khuaruahhar a tuah ti kan zumh. Mah tluk i biapi kan ruahmi vei khuaruahhar cu miracle cu atu chan ah science lei in khuaruahhar a um ti lo. A herh zong a herh lo. Bianabia mithi thawh e ti bantuk, khuacet lei i a dawi hna e ti bantuk, cun a zawmi zong an dam e ti bantuk, cun Baibal cahlun chung i rili thi an tan e ti bantuk tiva, Jordan tiva ro i an tan e ti bantuk vialte kha tuchan science lei biatak te a ṭanhmi hna nih cun science lei in kan fianter khawhmi a si ko ti khan an ti, an ti ngai. Khuaruahhar timi kan herh ti lo. Science nih a fianter dih kho cang ti si. An ti tawnmi pakhat cu ka relmi zong an ti tawnmi zei a si tiah cun pei Moses te Israel mi hna nih rili sen an tan tikah Pathian nih rili kha aa cheuter i lam lamro a tuah cucun Israel mi pawl an kal timi kha an ti tawnmi cu thli fak in a hrang i thlichia a tho i storm typhoon phunkhat hurricane bantuk thlichia taktak a chuak i mah cu nih cun thli kha a chem i a ronak zawn a um i biatak tein a chem caah cuka cun Israel mi hna an kal ti hna an ti. Zeihmanh va si sehla vawlei ro a um cu Pathian khuakhannak a si tiah Judah mi hna nih cun rak zumh. Nihin ah hin Khrihfami nih kan zumh awk si ti maw si lo dah ti hi hnahnoktu an tam ngai. Miracles a um awk herh ti lo, herh zong herh lo, a si lomi zong a si, a palh cangmi si ti zumhtu an um. Pakhatnak a van a phi van kawl ning lam kha miracles um loin Khrihfa kan um kho ko ti hi a si kho hnga lo tiah ka ruat. Zeicahtiah khuaruahhar timi a um lo kan ti si ahcun Baibal ca chung i khuaruahhar vialte ka hlonh a hau hnga. Hlonh dingin ruat hnek u law Baibal ca a a cheu dengmang kan hlonh hau hnga. Cucu Baibal ca thiang si ti hnga lo. Cun Bawi Jesuh Khrih zong nih khuaruahhar a tuah ṭheo caah Bawi Jesuh Khrih khuaruahharnak tuah vialte hlonh law Bawi Jesuh Khrih si ti hnga lo. Kum 2000 dengmang khuaruahhar a zumtu Khrihfami hna nih mah cu khuaruahhar tuahnak vialte nan hlonh a si kan hlonh si ahcun kan zumhnak vialte kha a chambau ah a cang dih hnga. Cucaah cun Khrihfami kan caah khuaruahhar zumh loin a si kho lo. Le Khrihfa an si lo zongah vawleicung i scientist mi lakah hin khuaruahharnak a tuahtu Pathian a zum in an tampi ko. Bianabia vawleicung i scientist minthang bik ti ka timi cu anmah scientist zong nih men thlak tawn i pakhatnak a hmu lengmang mi cu Sir Isaac Newton a si. Amah nih hin vei the law of gravitation ti zong vei a chuahpimi a si. Isaac Newton cu Khrihfa a si. Pathian a zum, khuaruahhar tuahtu Pathian a zum. Cun Judah mi Einstein timi Albert Einstein zong Pathian zumtu a si ve ko. Cucaah Khrihfami lakah hin scientist min thangthang a thang bik pawl hmanh an si. Cu pawl nih Pathian an zumh, khuaruahhar an zum ve ko. A ka chim duhmi cu science loin vei Khrihfa zumhnak hi a nung kho ko, a si kho ko, science a herh tuk lo tinak, science nih khuaruahhar um ti lo timi kha a herh ah mi a ka ruat tuk lo. Bianabia an ti tawnmi cu Moses nih Sinai tlangpar ah kai i Exodus a ngan 19 chung nan rel si ahcun nithum ni zingka cun tlang cungah cun khuari le ṭek tla a um i khuadawm chahpi a um. Bawipa nih Sinai tlang cungah khan mei in a rung ṭum caah Sinai tlang cu dihlak in meikhu in a khat timi kha Pathian nih a tuahmi si ti Israel mi an zumhmi hna kha tuchan scientist hna nih cun volcanic eruption tlang mei a puah caah volcanic eruption a um caah a si tiah an ti ṭheo. Okay, volcanic eruption a um zong cu Pathian nih khua a khan i a tuahmi chung in thil a cangmi si caah Pathian aa tel lo ti awk a ṭha fawn hnga lo tiah ka ruat. A tuahmi chung in a ra chuakmi si. Le cucaah Pathian hlonh awk a ṭha lo, khuaruahhar hlonh awk zong a ṭha lo tiah ka ruah. Cun atu chan i vei a hlan chan i Khrihfa vei kan Bible ca nih khuachia nih a tlaih hna timi khi khuachia nih a tlaih hna timi tampi kan Bible cathar chungah a um. Mah khi zong khi atu chan ahcun mental disorder khi pei si ko cu an ti. Okay, va si ko seh mental disorder zong cu. Sihmanhsehlaw Pathian nih a tuahmi chungah a cangmi ṭhiamṭhiam a si. Pathian leng ah a si hlei lo. Cucaah cun Pathian nih khi bantuk hna zong khi a cang dingin khua rak khan cangmi a si. Damnak dingah Pathian nih khua a khan ṭhiamṭhiammi a um. Cucaah cun khuaruahhar timi hi science nih a phi pek khawh dih lo. Bianabia science kan timi hi Pathian nih a rak tuahmi a si ko caah scientific knowledge zong Pathian tuahmi a si ko caah Pathian khuakhannak chungah a um ṭhiamṭhiammi si science zong hi ti ka ruat. Zeicahtiah Pathian lo fimnak vawlei cung um kho lo. Pathian chung ṭhiamṭhiam ah a um. Cucaah cun bianabia science kan ti tikah atu ka chimmi Isaac Newton le law of gravitation timi kha law of gravitation cu a tawinak in cun two three laws a um. Pakhat a timi cu ti dah cun action and reaction are equal and opposite ti. Mah cucu a chim duhmi cu thil a cangmi khi khatlei nih a hei en a si ahcun rak en ve ti tluk khi si. Bianabia thil cu van ah na hlonh a si ahcun thil pakhat kan na hlorh si ahcun a tla lai zeicahtiah gravity dat nih a hnuh caah a tla lai. Van ah a zuang zungzal kho lai lo. A tla lai ti cu gravity law um caah hnuk a tla lai. Sihmanhsehlaw mah kha a tlami kha science nih a hmaan a ti i mah cu a hmaanmi cu bianabia hi apple hi van ah ka hlorh ahcun pi hnih pi thum zong ka hlorh khawh ko. Sihmanhsehlaw a tla ṭhiamṭhiam lai. Law of gravity nih dat nih a hnuh caah a tla lai. Khin a zuang zungzal kho bal lai lo. A hnuk lai mah kha law law of gravity sin a hnuh caah a si. Sihmanhsehlaw a tlak lio ah khan rak tlai ning law law of gravitation dat kha mah hi apple chung i a ummi dat gravitation nakin ka kut a ummi tha kha ṭhawn deuh caah a tlaih khawh. Rabia hitin ka hlonh ti ka tlaih khawh ṭhan tikah vawlei ah a tla lo tang ko in ka tlaih. Zeicah tang ko in ka tlaih? Law of gravitation a um lo maw? A um. Law of gravitation mah hi apple nih a chuahtermi law of gravitation kha dat kha ka ka tha nih a tlaih caah interrupt a tuah. A phiat a uk khawh ma kha gravitation kha. Cun ka thlak si ahcun a tla ṭhan ko lai. Ka tlaih khawh kha law of gravitation interruption ka tuah, ka uk khawh, control khawh, intervene ka tuah khawh caah ka tlaih. Cu bantukin Pathian nih vawlei chung vialte a sersiam ahhin a tuah ciami law kha a interrupt khawh, a suspend khawh, a uk khawh. Chim duhmi cu bianabia mi pakhat cu a thi. A thi thut ding kha a phung a si, dan a si, law a si. Natural law a thut a hau. Sihmanhsehlaw Pathian nih thu lo dingin interrupt a tuah i Bawi Jesuh Khrih bantukin a thawhter ṭhan si ahcun a ti khawhmi si Pathian nih. Zeicahtiah sertu a si, interrupt a tuah khawh, thi lo ti ding ti ding in a tuah khawh. Cucu Pathian cu zeizong vialte tuah khotu kan tinak cu a si. Sertu Pathian a si caah interrupt a tuah khotu Pathian zong a si. Mah khakha pei tampi cu kan ruat tawn lo. Pathian nih a tuah ciami law kha Pathian nih zeitihmanh in overcome a uk kho lo ti kan ruah tawnmi cu a hmaan hnga lo. A duh a si ahcun a rawkmi kha a sersiam khawh. A um lomi chungin van le vawlei a tuah. A tuah cangmi chungin a rawkmi kha sersiam khawh. Thlichia Bawi Jesuh nih a daihter khawh. A dam lomi a damter khawh. A thimi a thawhter khawh. Tiva a luangmi luang lo na tuah khawh. Rili sen thlichia nih a choih i a ro dihnak in zong kha Pathian nih a tuah khawh. A tuahmi chung vialte ah interrupt a tuah khomi, a uk khawhmi, a tei khawhmi Pathian nih a tei khawh lomi zeihmanh a ti khawhmi si caah Pathian nih a ti khawh lomi zeihmanh lo ti kha Khrihfami nih kan zumhmi a si. Cucaah cun khuaruahhar timi hi Pathian nih a tuah ciami vialte kha interrupt a ron tuah tikah a ron uk ta duak ṭheo i hitin si deuh seh ti a mersanmi kha kan nih vawleicung kan zoh tikah hei khuaruahhar kan timi cu Bawi Jesuh cu Pathian fa a si caah Pathian nih a hman caah Bawi Jesuh Khrih chungah zeitluk in khuaruahhar tampi kan neih. Le cucaah cun kannih Khrihfami nih kan zumh awkah ti ka timi cu a si tiah cun hi vawlei cungah Pathian nih thil vialte a tuahmi ah hin a herh si ahcun a duh ning in interrupt ran tuah khawh peng ti kha khuaruahhar kan timi cu a si. Cucaah Pathian nih miracle a tuah i van le vawlei ser. It's a free act of creation. Amah nih ahohmanh an hnek lo. Freely ten a tuahmi a si creation kha. Cu bantukin a creation chungah dat a chiahmi, law a chiahmi vialte zong kha a herh ahcun interrupt a tuah khawh, a remh khawh, a uk khawh, a control khawh. Mah khakha khuaruahhar kan timi cu a si. Minung kan caah cun khuaruahhar ceng peng, Pathian amah caah khuaruahhar si lai lo. Kan zumhnak ah van le vawlei dongh tik zongah kan van thar le vawlei thar i a lo lai i van thar lo atu kan vawlei le van hlun le vawlei hlun a lo lai i van thar le vawlei thar in a thlen lai timi hmanh dawh kan zumh cu. Le cucaah cun Pathian nih a tuah ciami hi a remh khawh, a ser khawh, khuaruahhar in thil a tuah khawh ko ti kha Khrihfami kan zumhmi si ko. A ngaitu vialte nan caah ka thlacamnak cu Pathian in umpi hna seh, thluachuah in pe hna seh ti kha si. Ka lawm.